Da·alde do·bokkon me·chi song·na gita am·enga. Agrechi bang·e on·jawamo ran·toktok dake mingna, me·chi chitaptap dake done mingna song·gen, to masala song·gen. Da·ode anga do·bokkode rate ra·manjok, da·ode anga ia garam masalako binegate ra·chenggen. Garam masalako binegatna gita chiko rujole mingna binegataigen. Iako anga grinder-o binegatenga. Ro·ongchiba, ro·ong donggiparangde ro·ongo nataibo, bilongen nambea, ro·ongo nate song·on suk ong·batamo tobata. Da·ode ian garam masala natade ong·aiaha, ong·aijok agre binegatoba smile nikpilja bibako. Da·ode ian ong·aiaha, da·ode ian to ding·ate ra·engaha, da·ode to ding·atgimino rasinko jo·e ra·angskagen. Rasinko bang·a bang·gija, bang·gija gitchak gitchak dake mingna jo·e ra·anggen. Rasin gitchaksrangjaoba to kale nikjamo indiba bang·gija agre ong·ja. Da·ode rasinde chepangaiahamo, rasin chepangaijok aro alamala brang brang gitchak dakjok. Da·ode anga iano rasin gipokming i·chingko, rasin gipok i·ching natgiminsa iade, iako anga on·atenga. Chamosa ata jakkalatenga, maina chi on·ani gimin bang·e nikaiamo, uni gimin chamosa ata on·atenga. Do·bokde ata kejisan. Da·ode anga iako rasin gipokko smil smil dake mingna jo·e ra·gen, rasin gipok smiljaode smiljamo. Da·ode ian aditani ja·man cho·bilataenga. Da·ode anga iano sikna nanggiparangko on·angskagen. Holdiko chamosa jakkalangenga, chili powder-ko ata chamos jakkalangenga, jira pachphoron natgiminko chamosa ata jakkalangenga, dhania powder-ko aro masalakoba chamosa ata dakeming jakkalangaha. Da·ode ian be·enko da·ode joljol jo·e ra·angskagen. Be·enni chirang donga, uni gimin be·enni chiko name dake tipe mingna song·e ra·anggen. Ia rasinde jin·okangaigen, intangode cho·bilte cho·bilte song·te song·tean jin·okangaigen. Da·ode anga iako iano garam masala angni da·sio nate dongiminko skatenga. Kariko cha·tona gita do·bok ata kejisan ong·ani gimin chepangaigen. Gimin chamoskode ata chamos, karikode ata chamosan jakkalataenga. Da·ode ia kari masala sikaniko name dake cho·bile ra·angenga. Colour-de bilongen sila, ingtao minmanjokode colour-de silgenmo. Da·ode iko chi tipna, chi ong·katna gita donanggen. Da·ode ian aditani ja·man chirang ong·katengaha, do·bokni chide da·osa chel·sal chel·sal ong·katbaengamo. Iako name dake tipkrape mingna jo·e ra·anggen do·bokni chiko. Da·ode ian aditani ja·man do·bokba tipaiaha. Da·ode cho·bilatenga. Bilongen colour-de silaha, nitoaha. Da·ode anga chiko on·tisa rue mingna angni pangna dakrongbaenga gita cho·bilatenga. Jedakode rasinrang jin·okemingna gravy ong·katkanmo, gravy-o name dake noke rasin jabol dakjana gita. Do·bok minjolna gita chikode rue ra·angaigen. Pangnan do·bokko name dake jo·na gita nanga, name dake jo·jokode nike chi rujole song·oba toaijok. Da·ode iko name dake gituna gita donangskagen. Ian aditani ja·mande anga cover ka·akode da·sio mesokatna gita man·jaha. Da·ode cho·bilatenga, mairokom. Anga chide bang·kuaigen, aditan tipade tipaha, indiba chiko tipdapatna gita nangkugenmo, colour-de jo·te jo·tede colour change ong·aha, be·enba chepaha. Da·ode ian aditani ja·manko mesokataha, gravy bilongen namjok siljokmo, rasinrang jin·okaha, jin·okemingna bijakde ran·toktok dakaiaha. On·tisa gravy donemna song·emo, mutton gravy. Da·ode ian ong·aijok, gas-ko off ka·ataiaha. Da·ode anga iano garam, sorry, maibako dhaniako, noko ge·gipa dhaniako skatenga. Smila bilongen, panggnisan name dakede silaengjok dhaniaba. Una agrede jrongtokaijok, maina sal nangja sing·kariora da·osa, ding·kari ong·baosa, silengan dakpile silenga dhaniaba. Sal nanggipa biapode silaigen. Da·ode name dake cho·bilatenga, smilna gitamo. Bilongen bijakde tojok kari tapon toaha. Da·ode joljol cha·na ready ka·angskagnok. Da·ode minaijok cha·taigenok. Gravy, dikina dal ra·ba. Dalko nikatchaengamo. Dal alu song·a. Da·ode cha·taigenok. Taste ka·atengchina. Bijakde bilongen toa. Dal·gipa tiktak. Do·bok gravy song·ama. Da·ode cha·tainok. Bijak sukungin samdoa, chakkan dal·de golmal ka·jok. Kotor dakaia. Dakemna, biakde bilong tojok. Dakemna, baitaba salrangde gisik sukogija dake dongjok, mainanoba mande sakgni cake tarioni kingking, babisioni kingking, table-oni kingking, oven-oni kingking chonnikatani gimin gisik sa·dikangkala mo. Dakemna, uarangna gisik sa·dike nikangkaljok. Indiba, ka·sata namgninosa nimna chanchie donaijok. Mainanoba, ingipade naigen mo, name dakoba naigen, namgija dakoba naigen, aro da·o dakemna na·song nisoenggiparangni support-ko man·emna bilongen kusi ong·a. Na·song angna nakpile support ka·enga mo. Maiba nabe, dal·e ra·nabe ingipa kattarangko aganatani gimin, je gita natgipa donggenchimoba, na·song angna support ka·giparang bang·ani gimin, jajrengani komiaijok mo. Dakemna, chonnikataia cake-rang tojana, mai dakjana, bosturangan setajana, mai dakjana ine inata habijabi. Indimangba, anga bini inatomangba, YouTube tariakode dontongjawa. Maina tariaigen mo. Bini inatan anga tarigija dakode, jerangan angni video-ko nina namnikengachim, uarangna loss ong·gen mo. Nimna tariaigen video-kode, je gitaba inatkan, je gitaba chonnikan. Anga aro ua inatgipa mandekoba ma·sija, ma·sija mandede nike ripeng dake, nike golpoerang roaba dongkuja, biade angko inbox-o aganate, maiba comment-o aganatenga. Biade, maibana angni nokona i·bajokna. PD, maiba biko anga mamung dakeba uija, ma·sija. PhD poraiengana bia dakengana, PhD dakengana. Anga bikoba uija, indiba bia an·tangko angni nokona i·bani, angni ripeng ma·siani, angni ma·rang maharirang darangba PhD dakgipa dongja. Uni gimin bia tol·e aganenga ine anga ma·siaijok, mainanoba angni cake-ko manderang order ka·a. Aroba, da·o dakemna, video-ko nirang order ka·giparang donga mo, uarangnaba haida gisik sairang mokbuirangba aganengnaba donga ine anga chanchienga gisikode. Angaba order man·a changantikon video mesokatengajokna, maina uaba content ge·sasa mo. Da·o dake video tarina nangaia, video salanti tarina nangaia, aro sanabade ua dakchakaniba ong·e mo, video tarianiba. Una tariatengachim indiba, nam indui rogoba dongaia, indiba bini aganana gisikasa aro PhD dakgipa mande angni video-ko re·baemingna, jaksi jottoke chonnikgenchimoba angnade mangba ong·ja. Bino dakgipa anga cha·ja, bina porainaba anga dakchakja. Uni gimin video-kode anga tariaigen. Dakena chonnikgipa chonnikaikan. Aro video-ko bang·e bang·e angni babilchi kentaon, table kentaon, oven kentaon anga tarie mesokangna jotton ka·kuaigen. Dakemna, namgiparang angna support ka·giparangko bilongen mitela, dakena mikkangchiba angna support ka·angkubo. Dakemna video-ko inon domoratainok, nisoenggipa sakantikon mitela.